Estate Sei calda come i baci che ho perduto Sei piena di un amore che è passato Che il cuore mio vorrebbe cancellare Sei proprio bravo! Aspetta, sto lavorando Quello dove vedi così mangiando delle banche sa Ma che cazzo stai a tutti? Sto a dir che mo' che arrivano tutti sti sordi A noi uno come il secco ci serve come il pane Ci serve a chi? A far più sordi Lui è uno tipo che te gli dai a mierda Tu lo fa a frutta a mierda e mezzo, capito? Una barba lo devo fare Sì, grazie Odio l'estate Odio l'estate Ciao secco Una bella unica, fra forte Secco Metta da sedia Se noi ti potremmo un miliardo Te quanto ci fai tornare a dietro? Una e mezzo, pure una e sette Un'altra cosa che non hai Ricordati di Chihuahua Ma che non bere Ora che c'ho progetti pure per te Ti faccio fare l'attrice Ti faccio fare Ma certo, dei film porno Tei giorni accanto a me Esasperati dal desiderio Ti faccio fare l'attrice Grazie.